there's going to be a lot of things that are going to happen, a lot of confusion, a lot of division. Y que muchas cosas van a pasar y habrá mucha confusión y mucha división. And you go out and you start prophesying contrary to what the Word of God is saying. Y tú sales por ahí profetizando lo contrario de lo que dice la palabra de Be Dios. careful. Ten cuidado. You're going against the Word of truth. Eternity's holy King. Blessed are you, O Lord our God, whose word brings on the evening. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach. Amos chapter 7. I have a special word to minister to you today. Amós capítulo 7 y tengo una palabra especial para compartir con ustedes el día de hoy. Praise Jesus. And I want to read a few verses. Chapter 7, verse 12 to 13. Capítulo 7, versículo 12 al 13. Amen. For those that have it, you may say amen. Para los que lo tienen pueden decir amén. Okay, when we read the Bible, I ask for everyone to stay where you're at in reverence to the Word of God. Amen? Amén. Amen? We read the Bible together. Amos chapter 7, verse 12 and on. And we read Amós capítulo 7, versículo 12 en adelante. to the glory of the Father, the glory of the Son, and the power of His Holy Spirit. Para la gloria del Padre, la gloria del Hijo y el poder de su Espíritu And the Santo. Word of God says like La this. palabra de Dios dice así. Then Amaziah said to Amos, Y Amasías dijo a Amós, Go, you seer, vidente, flee to the land of Judah, there eat bread and there prophesy. vete, huye a la tierra de Judá y come allá tu pan y profetiza allá. But never again prophesy at Bethel, Y no profetices más en Betel, for it is the king's sanctuary and it is the royal residence. porque es santuario del rey y capital del reino. Then Amos answered and said to Amaziah, Entonces respondió Amós a Amasías, I was no prophet, nor was I a son of a prophet, no soy profeta, ni soy hijo de profeta, but I was a sheep breeder and a tender of a sycamore fruit. sino que soy boyero y recojo higos silvestres. Then the Lord took me as I followed the flock. Y Jehová me tomó de detrás del ganado And the Lord said to me, Go prophesy to my people Israel. y me dijo, ve y profetiza a mi pueblo Israel. Verse 16, Now therefore hear the word of the Lord. Ahora pues, oye la palabra de Jehová. You say, do not take care of trees and figs. Él estaba ahí solamente cuidando el ganado y sacando los higos de los árboles. And the word of God says that the Spirit of God came over him. Y la palabra de Dios dice que el Espíritu de Dios vino And sobre he él anointed him. y lo ungió And he sent him to prophesy. y le dijo que profetizara. And even though he was prophesying judgment, Y aunque él estaba profetizando juicio, and he was speaking judgment against kings Y él and estaba leaders, profetizando juicio contra reyes y líderes, there was servants of those leaders that confronted Amos. habían siervos de estos líderes que vinieron a confrontar a Amós. And they were telling Amos, you know what, you seer, you overthinker, you prophet of God. Y le dijeron, ¿sabes qué, Amós? Tú estás pensando mucho, estás hablando mucho, profeta de Dios. Seer, vidente. Tú eres un vidente, Get out of here. Get out of Judah. así que vete de Judá. Go eat your bread and prophesy somewhere else. Anda, cómete tu pan y profetiza en algún otro lugar. And Amos answered to this man Amaziah, Y Amós le respondió a este hombre, Amasías, and he said, I was no prophet. y le dijo, yo no estaba profetizando. I was no prophet. Yo No soy, no era. Yo no era Versículo profeta. 14. No era ningún profeta ni hijo de profeta. I was no prophet nor a son of a prophet. Yo no soy profeta ni hijo de profeta. How many feel identified with Amos? ¿Cuántos se sienten identificados How con many here Amós? feel that they are no prophets nor sons of prophets? ¿Cuántos sienten que no son profetas ni hijos de Amen. profeta? I want you to know that I'm no prophet and no son of a prophet too. Yo quiero que sepa que yo no soy profeta ni hijo de profeta tampoco. And when the Lord called me, He called me in a prison in Madrid, Spain. Y cuando el Señor
Señor me llamó en una cárcel en Madrid, facing a España, condemnation that would make me rot in prison. esperando una condenación que me iba a hacer correr de la Praise prisión. Jesus. I need you to give me more, not cut me off, Josh. Praise Jesus. Gloria a Jesús. And as I was over there, Y mientras yo estaba allá, the Lord also came over me and sent me to Canada. el Señor también vino sobre mí y me envió a Canadá. And I identify with Amos. Así que me identifico con Amós. Because his first words were, I was not a prophet, Porque sus primeras palabras fueron, yo no soy nor do I profeta, come from a lineage of prophets, tampoco vengo de un linaje de but I profetas, was working in the countryside taking care of trees. pero yo estaba trabajando en el campo y cuidando los I árboles. was walking behind the flock. I was the last one in the flock. Yo estaba caminando atrás del ganado, era el último del ganado. And the Lord took me. Y el Señor me tomó a mí. And the Lord spoke to me. Y el Señor me habló a And mí. the Lord told me, go and prophesy to Y my el Señor people. me dijo, ve y profetiza I a don't mi know if you pueblo. understand what I'm reading to you Yo no today. entiendo, no sé si usted está entendiendo lo que yo le estoy I want you to leyendo. understand that as I speak this word unto you, Yo quiero que usted entienda que mientras yo les hablo estas palabras, I feel the anointing of the Lord, the virtue coming out of me and flowing towards yo you. siento la unción de Dios y su virtud venir sobre mí y brotar sobre Because I ustedes. know the Holy Spirit wants to use many of you to Porque yo prophesy. sé que el Espíritu Santo quiere que muchos de ustedes aquí profeticen. I know the Lord wants to use you to be of edification to the Yo church. sé que el Señor quiere usarte para hacer de edificación a la iglesia. I know the Lord wants to come over you to take the word that God wants to give to whoever He wants to Yo give sé it que el to. Señor quiere venir sobre ti y dar la palabra que tiene para cualquiera que está a tu alrededor. And yes, one of the first persons you're going to prophesy to. Y una de las primeras personas a las cuales tú profetizarás. And one of the first trials you're going to have when you decide to speak the word of God Y uno de los primeros intentos que tú tendrás cuando empieces a desear hablar palabras is de that you're Dios going to be confronted by the spirit of Amaziah. es que tú serás confrontado con ese espíritu de Amasías. And Amaziah is going to try to force you to shut your mouth. Y Amasías va a tratar de forzarte a callar tu And he's going to boca. try to force you to close your lips. Y va a tratar de cerrar tus labios. And he's not going to appreciate the words of God over your Y mouth. él no va a apreciar la palabra de Dios sobre tus But labios. you tell the spirit of Amaziah like Amos told him. Pero tú tienes que decirle al espíritu de Amasías, como le dijo a Amós, I wasn't a prophet yo no era nor a profeta, son of a prophet, ni hijo de but profeta. the one that puts the spirit of prophecy over people. Pero el que pone el espíritu de profecía sobre la gente, He sobre came su over pueblo, me and he told me to prophesy in his name. vino sobre mí y me dijo que profetizara en su Now my nombre. question to you is, Ahora mi pregunta what para are you ti going to es, do about it? ¿qué es lo que tú harás? Many know they have the Holy Spirit over them. Muchos saben que tienen al Espíritu Santo sobre And ellos. many know the gifts of the Spirit they Y have. muchos saben los dones que tienen del Espíritu And many Santo. speak in tongues as they Y pray to the muchos Lord. hablan en lenguas en la presencia But del according Señor. to Apostle Paul, Pero de acuerdo al apóstol 1 Pablo, Corinthians chapter 12 and 14, Primera de Corintios capítulo 12, 14, he says that prophecy is for edification of the church. él dice que la profecía es para la edificación de la And he iglesia. says, I wish all of you Y él prophesied. dice, desearía que todos ustedes I wish profetizaran. all of you spoke word of Desearía God. que todos ustedes hablaran palabra de Dios. And then he goes on to say that we all need Y después dice que todos nosotros necesitamos to keep the order in the church when it comes to prophecy. mantener el orden en la iglesia cuando viene a la profecía. Now, one of the famous verses of Amos Ahora, uno de los famosos versículos de Amós, that I can't stop mentioning is in Amos chapter 3. de que no puedo parar de mencionar, está en Amós capítulo 3. And I recommend that you learn these verses and set them aside. Y yo te recomiendo que tú le aprendas estos versículos y los separes. Amos chapter 3, Amós capítulo 3, verse 7 and 8. And I encourage you to pray with these verses before the Lord. versículos 7 y 8. Y yo te animo a que tú ores
con estos versículos. Don't matter if you're a prophet. No importa si eres Don't profeta. matter if you're a son of a No prophet. importa si eres hijo de profeta. If you have the word of God and you have the presence of the Holy Spirit in Si your tú life, tienes palabra de Dios, si tienes la presencia del Espíritu Santo sobre tu the vida, Lord will give you the word to speak in His name. el Señor te dará la palabra para hablar en su nombre. Amos chapter 3 verse 7 and verse 8. Amós capítulo 3, versículos 7 y 8. Surely the Lord God does nothing unless He reveals it. Unless He reveals His secret to His servants, the prophets. Porque no hará nada Jehová el Señor sin que revele su secreto a sus siervos los profetas. A lion has roared. Si el león ruge, Who will not fear? ¿quién no temerá? The Lord God has spoken. Si habla Jehová el Señor, Who can but prophesy? ¿quién no profetizará? There's nothing that happens without the Lord revealing it to those that He chooses to reveal it to. Nada pasa si no antes el Señor revela a aquellos que Él ha elegido para And I want you revelar. to know that the way the Lord reveals is number one through the Word of God. Ahora quiero que entienda que una de las maneras que Dios revela es a través de la palabra de Dios. If your revelation is outside of the Word of God, be careful. You're walking in heretic Si grounds. tu revelación está fuera de la palabra de Dios, ten cuidado, estás caminando por caminos pedregosos. But if your word is based on the Word of God, Pero si tu profecía, si tu palabra está basada en la palabra de Dios, if the Word of God says that in the last days there's going to be rumors of war, si la palabra dice que en los últimos tiempos habrán rumores de guerra and there's going to be a lot of things that are going to happen, a lot of confusion, a lot of division, y que muchas cosas van a pasar y habrá mucha confusión y mucha división, and you go out and you start prophesying contrary to what the Word of God is saying, y tú sales por ahí profetizando lo contrario de lo que dice la palabra de be Dios, careful. ten cuidado. You're going against the Word of truth. Te está yendo en contra de la The palabra Word de of God verdad. is one. The Word of God says that this Word will be fulfilled. La palabra de Dios es una y la palabra dice que esta palabra se tiene que cumplir. And se if the Word of cumplirá. God says that the Lord is looking for people to speak out His Word and play it like a trumpet, Y si la palabra de Dios dice que anda buscando con sus personas, su pueblo, para que hablen con voz de trompeta, there's things that God wants to do, but He's looking for prophets to announce it before it hay cosas happens. que Dios quiere hacer, pero anda buscando los profetas para poder anunciarlo. Are you willing to listen to the Word of God? ¿Estás tú dispuesto a escuchar Are la you palabra willing de to be a Dios? voice of God and speak what the Lord gives you? ¿Estás dispuesto a escuchar la palabra de Dios y hablar lo que Él te da? Now hold up. Ahora detente. There's a training when it comes to the prophetic. Hay un entrenamiento cuando viene a lo It profético. doesn't mean you have to follow the prophet and do whatever what the prophet tells you. No. No significa que tú tienes que seguir al profeta y hacer todo lo que el profeta te dice, no. But there's certain hierarchy in the prophetic. Pero hay una jerarquía en lo profético. If I take you to the book of 1st and 2nd of Kings where Elijah and Elijah were prophets, Si yo te llevo al libro de Primera y Segunda de Reyes cuando Elías y Eliseo eran profetas, as they walked around, there was a school of 50 younger prophets around them. mientras ellas andaban por ahí había una escuela de 50 profetas alrededor And a de school ellos. of prophets means that they were in a mutual growth of understanding and learning the Word of Y God. escuela de profetas significa que había un mutuo acuerdo en el entender y aprender de la palabra. Is anybody listening? ¿Están escuchando? So there was a mutual growth. They were constantly learning the Word of God. Así que había un mutuo crecimiento que estaban siempre aprendiendo de la palabra de Dios. They would receive Word of God. Ellos recibían palabra When de they Dios. would go to Elijah, Cuando- the prophet, they would tell him, did you know your Lord is going to be taken away today? Cuando iban donde Elías y le decían, tú sabes que cuando iban donde Eliseo y le decían, tú sabes que a tu Señor, a tu maestro se lo llevarán hoy día, va a ser arrebatado. And Elijah would answer back, I know, be quiet, don't let anyone else know. Y Eliseo respondía, lo sé, pero cállate, no dejes que nadie más sepa. Amongst the prophets, there has to be secret. Entre profetas tiene que haber secreto. There has to be reverence and there has to be silence. Tiene que haber reverencia y tiene que haber silencio. And when you demand each other's silence,
keep it shut. Y cuando se demandan entre ustedes silencio, mantén ese silencio. Don't be talking through the phone to another country on WhatsApp. The pastor told me this. We were quiet and silent, but he told me this. No vaya a estar hablando usted a través de WhatsApp o del teléfono a otros países Hello. diciendo, el pastor me dijo esto, me dijo que no te dijera, What pero me the dijo pastor esto. speaks in silence is for your Cuando el edification. pastor te habla en silencio es para tu edificación. He's trying to fulfill the word of God and being reserved and speaking one-on-one with you. Está tratando de llenar, de cumplir la palabra de Dios y hablar uno a uno contigo. It's not hard for the pastor to come up to the altar and call you out by name and speak everything he has to speak. No es difícil para el pastor llamarte Call desde them la... and deal with them. Hay personas que se están moviendo a Ottawa, quiero que tú las llames y trates con But when ellos. Pastor Miguel goes to a church, he doesn't tell people, you should come and be a member of our church. Stay here with us. Pero el pastor Miguel cuando va a otra iglesia, él no anda diciendo, oh, tú deberías venir a nuestra iglesia, quédate con nosotros. That would be called division. Eso se llamaría división. And if you are being used to divide the church, you need to check Y yourself. si tú has sido usado para dividir la iglesia, tú tienes que chequearte. You have to check your Tú principles. tienes que chequear tus principios. Because the Lord doesn't want us to be dividing the church. Porque Dios no quiere que nosotros dividamos la iglesia. He wants us to be uniting the Él church. quiere que nosotros unamos Uplifting la the iglesia, church. levantemos Not la breaking it in iglesia two. y no partirla en dos. If the Lord decides to close a church and bring all its members, praise God. Si Dios decide cerrar una iglesia y traer todos los you miembros hear acá, that? gloria a Dios. Praise God. Gloria a Dios. I've had groups of 30 be added to the church. Yo he tenido grupos de 30 personas que se han añadido a la iglesia. And I asked them 10 times, are you sure the Lord told you to be a part of this Y les church? pregunté 30 veces, ¿estás seguro que Dios te dijo que eras parte de esta iglesia? I don't get surprised if the church gets full out of nothing. Yo no me sorprendo cuando la iglesia se llena de la nada. I'm worried about you. Yo estoy preocupado de ti. I'm worried about you. Yo estoy preocupado de I'm ti. worried about those that's planning in Yo, the church. yo estoy preocupado de aquellos que Dios está I'm plantando not worried en la about those that iglesia. come and go. I'm worried about those planted in the A mí no me church. preocupan los que van y vienen, a mí me preocupan los que están plantados. Because it's through those that God is going to do the work. Porque es a través de ellos que Dios va a hacer su obra. The Lord stopped me in my footsteps as I would run around the world preaching the gospel. El Señor me He stopped me. He confronted me. me paró y me confrontó And mientras he yo andaba told en me, el mundo. he told me, stop, Y me dijo, para, go home, ve a casa, edify your family and the people I put in the church first. edifica a tu familia y a las personas que yo he puesto en la iglesia. And he told me, stop. Y me dijo, para. You've been preaching a lot. Now I'm demanding you to make disciples. Has estado predicando mucho, ahora yo te demando de empezar a ser discípulos. Now, to be a disciple, Ahora, para ser un discípulo, we have to understand that Debemos it's a comprender training of obedience. que hay un entrenamiento de obediencia. I measure disciples, I weigh them. Y yo mido los discípulos y los peso. If those disciples come to me and I hear their knowledge is off internet and other preachers and other people, I hear them out. Si yo escucho a esos discípulos venir a mí que me dicen cosas que escuchan en internet o de otras personas, yo los escucho. You'd be amazed what the Holy Spirit reveals. Tú vas a estar impresionado con lo que reveló el Espíritu Santo. You twist your ankle at home and you almost fall, and the Spirit of God is revealing it. Tú te tuerces el tobillo en la casa y el Espíritu Santo lo está revelando. You fall in sin where nobody sees you and the Holy Spirit is showing it. Tú caes en pecado donde nadie te ve y el Espíritu Santo lo muestra. And you know why He does it? Not to shame you. ¿Y sabes por qué Él no te avergüenza? It's not to shame you. No es para avergonzar. It's for you to understand that God has put other people in front of you to intercede for Es you. para que tú entiendas que Dios ha puesto a otras personas enfrente tuyo para interceder por ti. Amos was given a message to go to prophesy against kings. Amós había sido enviado a profetizar en contra ciertos reyes. And the right hands of the kings were silencing Amos up. Be quiet, don't speak, Amos. Y uno de los siervos de los reyes le hablaron y le dijeron a Amós, no hables nada, cállate, Amós. Sometimes I walk around or I drive around, I say, Lord, is there somewhere you want to send me? A veces yo voy caminando, manejando To por speak ahí your word. y yo le digo, Señor, ¿hay alguien que tú me quieres enviar para hablar tu palabra? Is there somewhere you want me to stand outside and prophesy against a building or a house or maybe an open territory? ¿Hay algún lugar donde tú quieres que yo me pare y proclame tu palabra en una casa o en un territorio? 3 times I've been going to Montreal.
3 veces he estado yendo hacia Montreal. And halfway towards Montreal, my car stops out of nowhere. Y en medio del camino mi carro se para de la nada. And I stop on the side of the highway. Y me paro al lado de la carretera. And I start praying. I say, Lord, what is it, Lord? Y Maybe I'm empiezo a not orar. listening to what you want me to do. ¿Qué es, Señor? Quizá no estoy escuchando lo que tú quieres que yo haga. And then the Spirit of God tells me, come out of your car, raise your hands up and take authority over there's a few witches and warlocks in this area. Después el Espíritu Santo viene a mí y me dice, sal de tu vehículo y ora y toma autoridad porque hay 3 brujas en esta área que quiero que tú tomes And I'm telling you, autoridad. before the Lord, I'm speaking nighttime. Y te digo delante del Señor, te estoy hablando en la I noche. raise my hands up, and as I raise them up, I feel the winds fighting against me, raising my hands. Yo levanto mi mano y mientras levanto mi mano yo puedo sentir los vientos como pelean en contra mí. And I start raising them firm and standing against these spirits, contrary spirits. Y me paro firme, que levanto mi mano y empiezo a pelear en contra de estos espíritus contrarios. And I start lifting up a prayer in obedience to the Holy Y Spirit. levanto una oración en obediencia al Espíritu Santo. Sometimes you will be used to bring deliverance to a city and a whole town. A veces tú serás usado para traer liberación a una ciudad o un pueblo. Maybe they won't come through you. Quizás van a venir a través de Maybe ti. they will not come through you. Quizás ellos no vendrán a través de ti. But it's your prayer. Pero es tu oración. And it's your fighting against those darknesses. Y es tu pelear en contra de esas Tiniebla. tinieblas That will allow those souls to come to Jesus in the next few days and weeks. que permitirán a esas almas venir a Jesús en unas semanas más. You have to believe. Pero tú tienes que creer. We move by faith. Nos movemos por fe. We speak by faith. Hablamos por fe. But the pastor pays attention Pero el pastor pone atención to your understanding and your way of seeing things. a tu entendimiento y la manera que tú ves las cosas. If the pastor opens a moment for thankfulness and gratitude Si el and pastor testimony, si el pastor abre un momento para testimonio y gratitud, the pastor is paying attention to your testimony and your gratitude. el pastor está poniendo atención a tu testimonio y a tu I might be on gratitud. my knees, but I'm paying attention. Yo estoy quizás de rodillas, pero estoy poniendo atención. And I also hear when people bring verses and chapters and try to exhort the church. Y también escucho cuando las personas empiezan a traer versículos para exhortar a la iglesia. Don't come out of your position. No te salgas de tu posición. When you're given the position to Cuando- rebuke and speak, rebuke and speak. Cuando se te da una posición para reprender y hablar, reprende y habla. But when you're given the moment to give a gratitude, Pero cuando se te da el momento para dar un agradecimiento, let me interpret this to you. Be thankful. déjame interpretarte esto, sea agradecido. When you're given a moment to give testimony, give testimony. Cuando se te da un momento para dar testimonio, da testimonio. When you're given a moment to speak word of God, speak word of God. Cuando se te da el momento para hablar palabra de Dios, habla palabra de Dios. But keep the order in the church. Pero mantén el orden en la Because when the iglesia. order is not kept in the church, the pastor has to come in and put order. Porque cuando el orden no se mantiene en la iglesia, el pastor tiene que venir y poner él el orden. The pastor won't come to your house to correct your marriage El pastor no va a entrar a tu casa a corregir a tu matrimonio. unless your marriage calls the pastor to help them out. A no ser que tu matrimonio llame al pastor para ayudarlos. The pastor won't go to your house and help your family and give you advice if the pastor is not invited to your El house. pastor no va a entrar a tu casa a dar consejo a tu familia si tú no lo invitas The a tu casa a pastor dar will consejo. come when you open your heart and you allow him to come and share El with you. pastor va a entrar cuando tú abres tu corazón y tú permites que él comparta contigo. But now listen to this. Pero ahora escucha esto. If the pastor speaks in your home, Si el pastor habla en tu hogar, let it be known that he's speaking under the governance of the Holy Spirit. que se sepa que él está hablando bajo los gobernantes de lo espiritual. And the Holy Spirit is speaking through him to you. Y el Espíritu Santo te está hablando a través de él. And when you ask for advice and you don't take it, Y cuando tú pides consejo y no lo tomas, be careful. ten cuidado. You're playing with fire Porque estás jugando con and you fuego. just might get burnt. Y puedes quemarte. It's not a joke when you call an authority to ask for advice. No es un chiste o una broma cuando tú llamas a una autoridad y le pides un Pay consejo. attention.
Pon atención. Take the words. Toma la palabra. Make them yours. Hazla tuya. Put them to work. Y ponla por obra. Use faith. Usa la fe. And see what the Lord does Y after. ve lo que el Señor hará después. 17, we're going to 18 years preaching in this church. Vamos a 18 años predicando en esta And I've had a iglesia. lot of opposers. Y he tenido muchos And I've had oponentes. people that have stood up and have pointed at me and talked all sorts of nonsense. Y han habido personas que se han levantado y me han dicho un montón de cosas que no tienen sentido. Ask me where they are today. Pregúntame a mí dónde ellos están ahora. I'm still here standing where the Lord put me. Yo sigo aquí parado donde el Señor me I'm puso. still preaching the word of God in obedience to the Lord. Yo sigo predicando la palabra de Dios en obediencia And I've al seen a Señor. lot of people with a lot of pride come up to me. Y he visto muchas personas con mucho orgullo venir a mí And they've fallen into bigger captivity y caen después en mayor cautiverio. Why? ¿Por qué? because they want to be heard and they don't want to hear anyone else speaking Porque word of quieren God. ser oídos y no quieren escuchar a nadie que les habla. Pastor Miguel listens Pastor Miguel escucha when the Spirit of God comes to speak to him. cuando el Espíritu de Dios viene y le habla. Pastor Miguel pays attention Pastor Miguel pone atención when the Lord sends a vessel to him. cuando el Señor manda un vaso hacia Pastor él. Miguel prays and says, Lord, Pastor is there this vessel or another vessel you want to speak to me through? El Pastor Miguel pone atención y le pregunta al Señor, ¿este vaso me quieres hablar o de este otro, Señor? And I pay attention. Y pongo atención. And if they prophesize and speak in the name of the Lord, Y si profetizan y me hablan en el nombre del Señor, I pay attention to their fruit. yo pongo atención a su fruto. If their fruit is rebellious, Si el fruto de esa persona es rebelde, it's going to look beautiful, but inside it's rotten. se va a ver bonito, pero por dentro está podrido. If their fruit is humble, Si el fruto es humildad and there's humility in that fruit. y hay mansedumbre y humildad. And when I mean humility and Y humbleness, cuando yo me refiero a humildad y mansedumbre, it means we make mistakes. significa que sí cometemos And when we errores. make mistakes, we recognize our Y mistakes. cuando cometemos errores, reconocemos nuestros errores. And we humble ourselves before the Lord and we say, Lord, we made a mistake. Help us, forgive us, Y Lord. nos humillamos, And the ayúdanos. fruit has to be carried in humility. Y el fruto debe ser llevado en humildad. How is your fruit today? ¿Cómo está tu fruto hoy? How is your calling before the ¿Cómo Lord? está tu llamado ante el Señor? How is the word of God affecting and touching you? ¿Cómo está la palabra de Dios afectándote o tocándote? The Lord is looking for Amos. El Señor está buscando por Amós. And he's looking for Amos to anoint him, Está buscando por Amós para poder ungirte. to send the word of God over him so he may speak the word of God. Para enviar la palabra de Dios a través de él y poder hablar He's palabra not de looking Dios. for someone that's prepared in the No word. está pidiendo, no está buscando a alguien que está preparado en la He's not palabra. looking for someone that is confused in the word either. No está preparado en alguien que está confundido en la He's palabra. looking for someone that's willing to listen and to obey to Él his está word. buscando a alguien que esté dispuesto a escuchar y a obedecer su palabra. Is there an Amos amongst us today? ¿Hay aquí algún Amós entre nosotros? Is there someone that's willing to stand in front of a king and speak the word of God without fear? ¿Hay alguno aquí dispuesto a hablar en frente del rey sin temer? Is there someone willing here to hear the roar of God in his ear and to speak it without fear? ¿Hay aquí alguien dispuesto a escuchar el rugido de Dios y hablar lo que Él le diga? When the Lord speaks, Cuando el Señor habla, he makes no mistake. Él no comete errores. It will be fulfilled. It will come to Se pass. cumplirá y pasará. It will happen. Pasará. I'm going to finish with this. Voy a terminar con esto. The spirit of the prophet is subject to the prophet. El espíritu de profeta se sujeta al profeta. That means that you may receive from God something. Eso significa que tú puedes recibir de Dios algo. But whatever you receive Pero lo que sea que tú is recibas subject to you. se sujeta a ti. It doesn't mean that his spirit possesses you and uses you against your will. No, it No doesn't. significa que su espíritu te posee y tú hablas en contra de tu voluntad. No, I've eso no known pasa. people Yo he conocido personas that speak and say, oh, the Lord possessed me. que hablan y dicen, ay, el Señor me poseyó. And as I prophesied, I don't remember what I said. Y mientras profetizaba ya no me acuerdo lo que dije.
When I hear this, Cuando yo escuché esto, I know there's possession. yo sé que hay I posesión. know this is wrong before the Yo Lord. sé que eso está mal ante el Señor. So what do? Así que es lo que hago. I pray, I lay hands, I rebuke. Yo oro, impongo manos y reprendo. Do you know why? ¿Sabes Don't get por qué? distracted. Hello. No se distraiga, Josh, escúcheme don't get bien. distracted. Listen to me. Escúcheme. You know why? ¿Sabe por qué? It's because Porque when the Lord comes over you, your 5 senses are clear. cuando el Señor viene sobre ti, tus 5 sentidos están claros. Your 5 senses are clear, and when He chooses to speak through you, you voluntarily say, Lord, here I am. Tus 5 sentidos están claros y cuando Él decide hablar a través de ti, tú le dices, Señor, heme aquí. It's not a possession. No es una posesión. You don't get blurred out and then you wake up to life and you didn't know what happened. That's demonic. Tú no te borras y de repente vuelves a la vida, eso es demoníaco. When it's the Spirit of God, you have full conscience. Cuando es el Espíritu de Dios, tú tienes conciencia. And you receive it first, and then you submit to the moving of God and you decide to speak in Y obedience. tú lo recibes primero y tú decides someterte a la palabra de Dios y hablar en The spirit of obediencia. the prophet is subject to the prophet. El espíritu de profeta se sujeta al profeta. That means whatever you receive is subject to you, Lo- your decision. Significa que cualquier cosa que tú recibas se sujeta a ti y a tu decisión. You choose to obey, Tú you choose not to obey. Decides obedecer o decides no obedecer. Did you hear that? ¿Escuchó eso? I'm going to finish here. Voy a terminar acá. Amos left clearly that he wasn't of a father of a prophet and he wasn't himself a prophet. Dejemos claro que Amós no era un profeta, no era hijo de profeta tampoco. But he was a sheep breeder and a sycamore fruit tender. Pero él era una persona que cuidaba el ganado y recogía frutos de los árboles. And the Lord took me as he followed the flock. Y el Señor lo tocó mientras él seguía al He rebaño. took him. Él lo tomó. And the Lord said to him, go prophesy to my people. Y el Señor le dijo, ve y profetiza a mi pueblo. I'm going to stop right there. Voy a parar ahí. I want you to close your eyes. Yo quiero que usted cierre sus ojos. The Spirit of God is saying to the church, El Espíritu de Dios is es- saying to the church, is saying to the le church, está diciendo a la the iglesia. Spirit of God El Espíritu de Dios is saying to the le church, está diciendo a la iglesia, go and prophesy to my people. ve y profetiza a mi Go pueblo. and prophesy to my people. Ve y profetiza a mi pueblo. Go and speak my word to them. Ve y háblales mi palabra. All you have to do Lo único que debes hacer is fill yourself with the Bible and the Word of God es llenarte de la Biblia y de palabra de Dios. and speak His Word with Y authority. es hablar su palabra con And you will autoridad. see the backup of the Holy Y tú Spirit. vas a ver el respaldo del Espíritu The Santo. Spirit of God is saying, El Espíritu de Dios está I'm diciendo, looking for obedient vessels. yo estoy buscando vasos obedientes. I'm looking for vessels that are willing to speak my Estoy word. buscando vasos que están dispuestos a hablar mi palabra. And when they decide to speak my Y word, cuando decidan hablar mi palabra, that's where I will start sending them to speak it. es ahí que yo voy a empezar a enviarlos Whether para it's in hablar, a church or outside a church, sea en la iglesia o fuera de in a ella, home or outside a en home, un hogar o fuera de él, in a building or outside a building, fuera o dentro de un in the edificio, street or in a corner. en la calle o en una esquina, Wherever I send them, they will speak my donde word. sea que yo los envíe y hablarán I'm mi looking for palabra. vessels Yo to estoy be buscando vasos obedient to my calling. para ser obedientes a mi llamado. I'm going to stop right here. Voy a parar ahí. I'm going to ask everyone to stand Le up. voy a pedir que se pongan de pie. I have preached the word of God Yo he predicado la that palabra the de Lord Dios has given to me. que el Señor me ha dado. I have preached the word that the Lord has given to Yo me. he predicado la palabra que el Señor me ha dado. And that means that I have cleaned my hands Y eso significa que yo he limpiado mis manos. and I have given to you the word that the Lord wanted to give Y you. les he dado a ustedes la palabra que el Señor me Now dijo que les you diera. choose Ahora tú if eliges. you enter in obedience into this word Si tú entras a obediencia en esta and palabra you start speaking what the Lord gives y you empiezas a hablar lo que el Señor te da, without fear to man,
sin temerle al hombre, but fear of God. pero temiéndole siempre a Dios. Pray with me. Ore conmigo. Father God, we give you thanks Padre Dios, te damos for your gracias word, por tu palabra, for your presence, por tu for presencia, your Holy por Spirit. tu Espíritu Santo. Thank you, Lord, for this word. Gracias, Señor, por esta palabra. Father, I pray for Amos, Señor, oramos por Amós and I pray for the spirit of Amos. y oramos por el espíritu de Amós. And I ask you, Lord, to pour out your spirit over him, Te Lord, pedimos, Señor, que tú derrames tu espíritu sobre in the nosotros. mighty name of Jesus. En el poderoso nombre de Jesús. For him that is seeking to fill your will and your word. Para aquel que te está buscando tu palabra, Father, that you pour out your spirit over him, Señor, que tú derrames tu espíritu sobre and that you ellos use him with power y los uses con poder. in the mighty name of Jesus. En el poderoso nombre de Jesús. I give you thanks, Lord, Te damos gracias, in the Señor. powerful name of En el poderoso Jesus. nombre de Jesús. Thank you, Lord Gracias, Señor Jesus. Jesucristo. In Jesus' name we En pray. el nombre de Jesús oramos. Amen Amén. and amen. We call brother Fabio to give the final